Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Para alim ulama sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para sesepuh jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ anggota malem Sennèn bhâdhân kaulâ amolja'aghi jhughân. Alhamdulillah, langkong dhimèn bhâdhân kaulâ asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èkarsa'aghi dâri Allah, aghi-pangghi è tempat papangghiyân ka'dinto, kalabân papangghiyân sè samporna, kalabân papangghiyân sè ta' mangghi alangan. Malar moghâ papangghiyânna bhâdhân kaulâ sadhâjâ teppa' dâ' ka papangghiyân sè ridhâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaduwâ kalèpon, shalawat sareng salam samoghâ tèbâ dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma Nabi Muhammad abhâkta kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dâri alam kabudhuwân èbhâkta dâ' ka alam pangaonèngan. Hadirin sadhâjâ sè samè molja. Maka bhâdhân kaulâ sadhâjâ è sa'at malem samangkèn ampon lastarè ngamallaghi dâ' ibadah dâ' ka Allah. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ ampon lastarè ngamallaghi dâ' ka amal sholeh. Sè ka'dimma amal ibadah bhâdhân kaulâ sadhâjâ èngghi ka'dinto aropa'aghi pamaosan istighfar. Istighfar ka'dinto bhâdhân kaulâ sadhâjâ anyo'on sapora dâ' ka Allah attas sadhâjâ kakalèrowan, attas sadhâjâ kasala'an sè bâdâ neng è bâ'-abâ'na bhâdhân kaulâ sadhâjâ, maka bhâdhân kaulâ pas asapora dâ' ka Allah. Ka'dinto èsebbhuttaghi istighfar. Istighfar ka'dinto bhâdhân kaulâ sadhâjâ manabi ghellem bhâdhân kaulâ sadhâjâ aromasa sala. Ghellem bhâdhân kaulâ sadhâjâ aromasa kalèro, pas dhuli asapora dâ' ka Allah, maka bhâdhân kaulâ ka'dinto termaso' dâ' ka pilihanna ommat Rasulullah. Karna mènorot dâri dhâbu Rasulullah, "Khiyaru ummati idza asa'u fastaghfaru." Termaso' pilihanna tang ommat, "Idza asa'u fastaghfaru." Nalèkana aromasa sala, fastaghfaru, pas dhuli asapora dâ' ka Allah. Ka'dinto termaso' pilihan dâri ommat Rasulullah bhâdhân kaulâ sadhâjâ, manabi ghellem aromasa sala, ghellem aromasa kalèro, pas abâ' dhuli asapora ka Allah. Langkong-langkong bhâdhân kaulâ sadhâjâ èngghi ka'dinto è bulân-bulân samangkèn, otabâna è taon samangkèn, bhâdhân kaulâ ka'dinto è malem samangkèn, tamaso' malem terakhir dâri taon-taon sè tapongkor, otabâna tamaso' èngghi panèka akhir taon, èngghi ka'dinto ghân arè malem samangkèn ka'dinto tamaso' akhir taon bhâdhân kaulâ sadhâjâ, èngghi ka'dinto èsebbhuttaghi kapan lagghu' malem ka'dinto ampon dâpa' dâ' ka taon baru Islam, otabâna dâpa' tangghâl 1 Asyura, tangghâl 1 Muharram, nèka kapan lagghu' malem. Maka dâri ka'dinto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ghi' ka'dinto dâpa' dâ' ka taon anyar ka'dinto. Anèka bhâdhân kaulâ sadhâjâ lakar taon ka'dinto nyebbhuttaghi, dina jhughân nyebbhuttaghi ana yaumun jadid. Sèngko' rèya arè anyar, sèngko' rèya dina anyar. Wa ala amalika syahidun. Sèngko' dâ' ka kalakowanna bâ'na nyaksè'è. Anèka arèna dâ' ka nyaksè'è dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Saka'dinto jhughân taon. Taon bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè saabidhâ sataon. Èngghi ka'dinto anyaksè'è attas amal kalakowan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, èngghi ka'dinto èsaksè'è dâri taon. Nah, maka dâri ka'dinto bhâdhân kaulâ sadhâjâ ghi' panèka pas pabânnya' asapora dâ' ka Allah pola-pola. Kakalèrowan, kasala'anna bhâdhân kaulâ nèka ka'dinto pola bisa èsapora, ya Allah. Nèka parlona bhâdhân kaulâ sadhâjâ asapora, anyo'on sapora dâ' ka Allah, karna maso'a dâ' ka taon anyar polè. Salaèn dâri ka'dinto jhughân bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka ka'dinto salaèn dâri arè, ghi panèka ampon nyaksè'è attas kalakowan bhâdhân kaulâ sadhâjâ bân-sabbhân arèna. Taon saka'dinto jhughân bân-sabbhân taon anyaksè'è dâ' ka kalakowan-kalakowan bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Abâ'na bhâdhân kaulâ sadhâjâ jhughân nèka panèka anyaksè'è. Mènorot dâri dhâbuna Allah è dâlem surat Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Nèka dhâbuna Allah. Nèka bilâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâpa' dâ' ka hajunat Allah, ghu'-lagghu' dâpa' dâ' ka alam akhèrat. Dhâbuna Allah, "Al-yauma," è bâkto satèya, "nakhtimu," sèngko' angoncè, "ala afwahihim," attas colo'na rèng-orèng bânnya' jârèya kunci colo'na. "Wa tukallimuna aydihim," dhâbuna Allah. Bân bhâkal ngoca' dâ' ka sèngko', dhâbuna Allah, "aydihim," apa tanangnga. Nèka bilâ pon colo' bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka èkunci, ghu'-lagghu' bâdâ neng ajunan Allah. Manèka tanang nèka sè acarèta dâ' ka Allah. Tanang nèka sè ngatorraghi dâ' ka Allah ponapa kalakowan-kalakowanna abâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, èngghi panèka èatorraghi dâri tanang, ècarèta'aghi dâri tanang. Tanangnga nèka acarèta, tèmpon colo' nèka èkunci, nèka bhâkal saka'dinto. Ta' bhunten polè bhâdhân kaulâ sadhâjâ bhâkal saka'dinto. Bilâ ampon dâpa' dâ' ka bâkto ka'dinto, bilâ ampon tanang nèka nyebbhuttaghi dâ' ka rèng-sabhârâng pa-ponapa kalakowan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, "Wa tashhadu arjuluhum," anyaksè'è apa arjuluhum, bânnya'-bânnya' sokona bâ'na kabbhi. Sokona nèka nyaksè'è. Tanang nèka nyebbhuttaghi ponapa kalakowan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, pas soko nèka nyaksè'è, "Èngghi lerres, èngghi bhendher, èngghi bhâdhân kaulâ sè èpajhâlân, èngghi," nèka terrosan sapanèka. Anèka anggotana abâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ bâng-sèbângnga. Anèka nyaksè'è attas lakona abâ'na bhâdhân kaulâ sadhâjâ, "bima kanu yaksibun," kalabân sabâb bhârâng sè bâdâ sè alako sapa rèng-orèng kasebbhut. Anèka attas kalakowan-kalakowan bhâdhân kaulâ sadhâjâ èngghi panèka èsaksè'è dâri soko. Sadhâjâna kalakowan èoca'aghi dâri tanang, èsaksè'è dâri soko. Nèka ghu'-lagghu' nèka abâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ jhughân bisa nyaksè'è attas kalakowanna bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bân bânnè namong abâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bânnè namong bâ'-abâ'na bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè anyaksè'è. Jhughân sè bhâkal anyaksè'è èngghi panèka bhumè. Bhumè nèka sè bhâkal dhâddhi saksèna abâ'na bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bhumè nèka ta' katèngghâlan polè. Karna bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto odi'na bâdâ neng è bhumè, bhumèna nèka nyaksè'è attas lakona bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Nèka dhâbuna Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. "Idza zulzilatil ardu zilzalaha." Nalèkana la bhumè jârèya la èkoncang. Bhumè jârèya la èkoncang. Nèka dhâbuna Allah, "zilzalaha." Nèka kalabân koncakan-koncakanna bhumè. Bhumèna nèka bilâ ampon èkèsè' karna ghu'-lagghu' nèka bhumè bâdhi èkèsè' dâri Allah. "Wa akhrajatil ardu atsqalaha." Bân bhumè nèka pas makalowar dâ' ka pa-ponapa sè bâdâ è dâlem bhumè. Artèpon, bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè ampon tè-matè karo sadhâjâna èngghi panèka bâdhi pakalowar polè. Anèka pakalowar bilâ manossa ka'dinto kalowar. Anèka wa qalal insanu ma laha. Manossa ka'dinto tamaso' bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka sè ampon samatèna matè. Wa qalal insanu ma laha. Bâdâ apa satèya rè ma' lè'? Apa rèya? Anèka. Dhâddhi bhâdhân kaulâ sadhâjâ kasambu' sadhâjâ. Anèka bilâ ampon jâgâ dâri kobhurân sadhâjâna ghu'-lagghu' èngghi panèka. Wa qalal insanu ma laha, bâdâ apa satèya rè ma' padâ iyâ? È bâkto ka'dinto dhâbuna Allah, "Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha." È bâkto jârèya, Tuhadditsu, anyarèta'aghi apa bhumè, akhbaraha, dâ' kabhâr-kabhârrâ bhumè. Bhumè nèka pas acarèta. Ngabâlâ, bhumè nèka dâ' ka kalakowanna bhâdhân kaulâ sadhâjâ bâng-sèbângan nèka. Anèka bhâi èsebbhut sadhâjâ. Kalakowanna pasèra bisaos. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ molaè dâri awal-awal lambâ', molaè dâri Nabbhi Adam sampè' akhèr zaman, anèka sobung sè katèghâ lan sakalè, èngghi panèka ècarèta'aghi sadhâjâ dâri bhumè. Nèka wa akhrajatil ardu atsqalaha. Wa qalal insanu ma laha, yauma'idzin tuhadditsu akhbaraha. Nah, nèka manossa bhâdhân kaulâ sadhâjâ, èngghi panèka ècarèta'aghi dâri bhumè. È bâkto ka'dinto dhâbuna Allah, "Yauma'idzin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum." È bâkto jârèya, manossa jârèya pas apo'-kalompo', manossa jârèya ashtatan acem-macem, manossa jârèya pas along-polong. Parlo liyurau a'malahum, karna parlo ngabâs dâ' ka hasèl kalakowanna bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Anèka. Dhâddhi hasèlla bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè alako dâri bâ'-lambâ' enga' rowa. Amolaè bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka bâli sadhâjâna èngghi panèka nèngghu. Nèngghu dâ' ka Jhâ' sè samangkèn èngghi panèka nèngghu sidi. Sidina sè bâdâ neng è bhumè nèka èpakalowar ghu'-lagghu' dâri Allah. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ paddhâng sadhâjâ kalakowan-kalakowanna bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Anèka liyurau a'malahum. Anèka parlo ngaonèngè, parlo ngabâsaghi a'malahum dâ' ka amalla rèng-orèng kabbhi. Saterrossa dhâbuna Allah, "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah." Sapa rèng-orèng sè alako dâ' ka kalakowan sabherrâddhâ bilâs poddhâk otabâ sateppong ngabbher, yarah, bhâdhi ètangalè, dâ' ka kalakowan-kalakowan bhâghussâ, teka karo sateppong ngabbher ètangalè. Anèka paddhâng sadhâjâ kalakowan ponapa bisaos sè èkalako dâri bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Tor sabhâligghèpon, "Wa may ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Sapa bhâi rèng-orèng sè alako dâ' ka kalakowan, kalakowan jhubâ' sateppong ngabbher, yarah, bhâdhi ètangalè. Maka dâri ka'dinto kalabân hasèl kalakowanna bhâdhân kaulâ sadhâjâ, èngghi panèka sadhâjâna èngghi panèka paddhâng sadhâjâ. Anèka paddhâng bâdâ neng è bhumè sadhâjâ. Anèka ampon cekka' sadhâjâna kalakowanna bhâdhân kaulâ sadhâjâ bâdâ neng è bhumè. Anèka sè ampon sè ta' paddhâng neng è bâ'-abâ'na bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sè bhâdhân kaulâ sadhâjâ ta' aromasa samangkènan ka'dinto, jhâ' nyatana bâdâ kaset, jhâ' nyatana èngghi panèka bâdâ nyamana, bâdâ videona, bâdâ neng è bhumè nyatana. Nèka maksod saèpon bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Tor saka'dinto jhughân bânnè namong ka'dinto sadhâjâna amal bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto. Bânnè karo saksèyan sè bâdâ neng è abâ', saksèna sè bâdâ neng è bhumè, jhughân èngghi panèka malaèkat kiraman katibin, malaèkat kanan bân malaèkat kacèr, anèka sadhâjâna padâ nyatet. Sè kanan èngghi panèka nyatettè kalakowan-kalakowan kabhâghusânna bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sè kacèr èngghi nèka nyatet dâ' ka sadhâjâna kalakowan-kalakowan kajhubâ'ânna bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Maka dâri ka'dinto sadhâjâna hasèl catetan dâri malaèkat ka'dinto anèka bhâdhi èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Ya, bukuna bâ'na hasèlla sè molaè lambâ' kalakowan bhâghussa, ya. Anèka jhâ' sapanapa nèka, bârâmpa ghebbhuk jhâ' sangè ghebbhughân, otabâna bârâmpa bindel jhâ' sangè bindellan. Anèka èparèngaghi sadhâjâ dâri Allah, dâri malaèkat nèka pas èparèngaghi, ya. Kalakowan bhâghussa rèya, kalakowan jhubâ'na rèya. Anèka sè èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sè ampon jelas sakalè è dâlem Al-Qur'an nèka ka'dinto manabi ètarèma dâri tanang kangan, ka'dinto bhâdhi salamet. Manabi ètarèma dâri tanang kacèr, ka'dinto bhâdhi andi' bâlessan, bhâdhi maso' dâ' ka naraka. Manabi ètarèma dâri budi, anèka bhâdhi langgeng è naraka. Anèka ampon jelas dâlem Al-Qur'an Allah dhâbuwâghi saka'dinto. Anèka dâri sadhâjâna amal sè ècatet dâri para malaèkat. Nah, Èngghi sè ta' kacèta' ta' kadhiyâ, èngghi panèka bhumè sè dhâddhi kacèta'. Èngghi ka'dinto saka'dinto jhughân abâ'na bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Anèka dhâddhi saksèna. Saka'dinto jhughân èngghi panèka arèna bhâdhân kaulâ sadhâjâ, taon bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Anèka sadhâjâna dhâddhi saksèna kalakowan bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Mèla dhâri ka'dinto, pas parlo bhâdhân kaulâ sadhâjâ èngghi panèka mè' bâdâ kalèrowan, mè' bâdâ kasala'an, èngghi panèka parlo asapora dâ' ka Allah, èngghi panèka mabânnya' istighfar dâ' ka Allah. Karna manossa ka'dinto sadhâjâna èngghi panèka mastè bâdâ bhâi kakalèrowan, bâdâ bhâi kasala'an. Namong kakalèrowan, kasala'an bhâdhân kaulâ sadhâjâ malar moghâ èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèrana saka'dinto tor-ator dhâri bhâdhân kaulâ, kakorangan bân lebbina bhâdhân kaulâ anyo'ona ma'ap. Kalabân èakhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malem Sennèn sè bhâkal dâteng ka'dinto Mat Hasan Tèmorra Bung Pao. Mat Hasan Tèmorra Bung Pao.